Membantu proses persalinan telur ayam. Ah, ndak nyo pacah induak lai mongok. Subhanallah. Ndak yang itu bia lu. Yang talua tu ayo lai. Ondeh. 3 kilo, Pak. 3.000. Itu 3.000. Entah. Belum juga piang, eh? Belum. Kunci pena. Tu apo kunci pena lo, guys? Tu apo? Bacatat warna lu 2 kilo. Nah. Tu dah ado mah. Sabalik. Udah lah, aku masih lakek apo. Ndak ado dah, ndak ado nempel. Kadang anak. Kadang anak. 5 kilo ado yo. Ndak tapun induak deh. Hah, tadi garik sanak. Hah, lai garik. Eh, masih iduik. Masih iduik sanak. Ko lai, buka kalambu lai. Aponyo, apo namo tu? Infeksi lah nyo. Hah? Apo namo tu? Wih. Bisa sanak jadi dokter hewan. Ko iyo ketuban namonyo. Oh, iyo ketuban. Adeh. Iyo ketuban tu doh. Apo mah? Apo namo tu? Biarlah dokter hewan yang jawab tu. Paniang awak. Awak pentingnyo selamat. A few moments later. Nah. Manciaknyo sakali. Agiah induak lai. Agiah induak lai. Tunggu lu. Ayo, agiah induak lai. Bisa kalua induak tu. Sekarang. Induak. Ha, ha, ha. Ini lai. Nah, latak dulu awak tu, tahu nyo. Ha, oh. Ha, ha, ha. Oh. Ha. Oi, gagal kau. Ah, tapijak ado induak ah, ado induak ah. Eh, agak tapi. Oh, gagal. Oh, ini makan ni induak. Pandai kalua surang. Eh. Ini nak mati sanak. Tidak induak. Ndak. Oh, lain duitnyo sanak. Thank you. Ah, dalam ni. Masuak ka dalam leh. Masuak ka dalam. Sasalam. Eh, mati anak tu. Ha. Hadapin, hadapin deh. Aduh. Ah, selamat. Good lagi.